Ikirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Mwanchumurelia Ondizi TV ne mambie ndengia ime jomoroberio bwensakia andonsi ase ototengrete bwakire buyali tukoneritichi kane wose Alhamis ase tokubatu kwenyolia amangana abetakoreka asama tuko alia akare ase entunde ntangane bunabo tambe memoroberio bwensakia nigo tokubatu kumulekira ayabeire gago ateka imenesikero gongorogusi entunda kabirto batokosoa asense ya magazeti n'entunda tuzo kumulekera na gusanga nabageni baito ase ebirenga kiritukolia Alhamis nerichiko boigo namangana arengete ebintu by'entertainment cyo Kenya anemono asimambya bono turabe to kumulekera igoro yenjira turabe to gokinia abasubati bose women empowerment ase kamashabike tukolase county Kisii, county Nyamira, county area Nakuru, county Nairobi, county tonjoka naine na boy goto soka imense cha Kenya toike chinta chiri cha Michael bosema chengumbo enseria America omochi o Minnesota rishabiki tinambe mo Kennedy Gisemba na mashabiki onsi kurwa ase chinse mochi matenga mbono mutabukia kurwa ase ekibako mwabere mogoswa ase chinka chino askolene mwabere otengati atura tengerango murobere wensakya asture ange okumanyia amange anemono igoro ya yalia andrete imense cha Kenya kurua asense meria ya Dallas, Texas, Elvis Omboto mturukweba ime yomoroberio bwensakia rishabegite namba mukuru asense meyo nabogenseria Canada Shem Keburi mturukweba boy go sengencho otoyanda tokosira nawe mashabiki kura sinsemo chiria cha Doha Qatar de chinsemo Bahanama Kingdom chinsemo chonsi so ime yomoroberio bwense kikoyura maliogia ya abeire gagoso asembeo manyanga omoroberi bwensakia obeire gogo chaka. Biya kigima omwanchi omorigeria togo kwaligani bene asomoroberi bwensakia bono mambia elinde tobeto gusanga nayo sobwa moto kwanerane twemanyie na ryagende tagokorekana asense ya Kenya tokumanya yabete kagokorekana buli tukore igoro goika mambia ya bono iga. Good morning omwanchi omorigeria boka so asomoroberi bwensakia bono mambia tranga bantu babere batata mashabike konsipi ni goto kubariganya bene asomoroberi yekari kupodereria Alhamisi TBT tokonyara mangana ya makoro matika twali gukina aliyo bwana bwete bintu mbira rotware koga bono iga bitali kokorekana ayonse ndobe togusanga ase omorobiri gana na bogusanga ntu mwanchi murigeria tomanyenga yokobwati omorobiri korwe mambya ya bono iga na ndo tomanyenga TBT agonere yeye mangana kiali okuinyora ali amakoro ekegera ngoroche ensingunya gokia mukere bintu mbire byagakorekane chinga kichiri cyaito bono iga bitaiyo tomanyingo wetrasi namba yesimi ya 0792192834 so asense media mitandao Facebook Ondizi TV News Digital, YouTube Ondizi TV News, website www.ondizitv.net Nkerubo Frida uliokaneke na chibi channel yogira gukira sura sinchira yabenene renyanchama Abigail kondo mwanchi murigeria Teotora kere masemo wika asike bungo keri tuko ekotokosoma kurasi gitabu ya Zaburi emeronge 39 ogosoma kwa 10 akere bukwego tutebya bono mambya ngachindo chinsae na chinyare koremerwa na koba ninchara korende abo bakumurigia omonene tiba koremerwa kende gyonsi kere ekia Zaburi emeronge 39 ogosoma kwa 10 achindo chinsae na chinyare koremerwa na koba ninchara korende abo bakumurigia omonene tiba koremerwa kende gyonsi kere ekia
kere kebungo kako tsigeta mambia abona iga onye gokorigia obosibwa Nyasaye no kwegena gosenchera erengi yakero bwatete chimbo chaye n'amachikaye chinga cyukorigia obosibwa Nyasaye nabayo gotenenera ekene nga asensemo yago toko bagokuremere wakende yonsi ekia enere segeto yabona mambia ekero linganelyo ligote segeta bwakire joba bwakire buya Frida ngaki kwa bokire jombya mbogete gima Gochinga neli tukorinde umunguru abere gago twanchira tobe tokuri chaka ase enchira ya bene kira lituko okoba konyoranga ole moyo ole buya nole na kira esababu ya komotebi Nyasaye mbye muno kabisa ndochinga kambe ongonya kugusakare by the way umutinyo yego twarero bukendu bonge abanyaranga hake mambi embe ichire nonyo mugasovarire embe onero kumusa it is July Frida ne sweto tabuat chaka kobeke sweta ntuke ndo tuigwete tari bukendu nembeo embe kogusa Frida obo igoro tukonga paragaga amabati kanganya bono ya taranganya nembe embe kere kogusa igo bukendu mboro ngoro cha soro tirekere sonda limbwato brangeti limbwate ejiko limbwate echa limbwate ngoro sina Koleta mashabiki ito Frida nandete kunya kobolia mabolia mange chigo soli nchire korekanira gokora nikanda ndoje to ikaransi Frida obego to beka boronge ngana raliaya ekerenga kia ungere kieke wala kimondo takora gosori no te vinge kerenga kia ungere kieke aserende ndoje to ikaransi mangana nento kunyara kuyagamba sembe ni maetenga tokorua se umorobere kwensakia to ikaransi Abigaili na baga kabere tato papa siko the bad awezo wekiwa saba gaka ora tomania mangana kia yanyo mancho muri ya tiganko bori inche nindo monto wekigwa bosibwa afagaka gokwanerwa to be honest of all the people inche kerubo Frida niki bosibwa afagaka gokwanerwa are you serious ela yonesia nyene ngake wekigwa bosibwa bagaka ona ina makomo ona mnota oike otogonye kabisa totebinga ekirenga kianeneke kabisa na boige ekeko garango koramangana chigo soli chinjinke echietereri Frida ndi mwaba banga litukelio all right I'm ready for it you are ready for Thursday I'm ready for Thursday askwende Frida na mange tokuba tukuinyori kireli tuko ria TBT Thursday amangana mange anemono alia akabere amatuko akare nzamanyenga nonyorete ebigeni biri twagatwarira amatuka alia amakoro ebigeni byalenge kwaye aliganiwa asenchera ya bene abantu bari gocha batalirana abantu baikaransanse baragera kegima obukima bwaro sigwa bwarugwa obukima bwoboli obukima bwoboli no mate karosi bono kabisa kwanyorere tikemo enere mere monki no taze ke yoro Yakeri takatware gokina korugo kokuma ekine kiegento kiaringe kiegencho okorugo obwe bituma owaso igwaso oboli igo monto mate korosi oboli za wife material kabisa all right tango tomenye tigali ya story oyo tamanya korugo kokuma oboli siko ekonyora boigo endagera inyama yaye kuko ye ku Frida tiga mangano go fry inyama yale kubekwa liko yende yagikerwa ndio mai tomuriro koromororo libwe chingo ndiko bwate chinguru ne sugulie linyambiro sugulie linyambiro kabisa inyama yaji kigima ndekero yaberege kujia umongi no bakakurutebi chinyanya nebitungo toganiga nekeburugo tigamanga no go fry ayande eronga mwara arusi yo musoli moke ya ebitungo nenyanya
Do takorugoro. Endagera yacha enyama bwato musu. Tebwati spices singa dania nini bintu bine enyanya negetungo Frida. Ulisikia wapi? Enyanya negetungo ne chumbi. Naende ndagera itibaye yale wansa. Baby yale kwanza. Ande bantu baragira mpaka bayigota Frida. I tell you. Bade inyora kero, for example, kero mwana ari koiboro. Mete ekerero ki mwana nki ari ngororo. Okonyora nga onye nincho musbati na iboro mwana nkagari. Kwanga ni ekerero abanyi na bacha na boy chireso biyakima twali endagera. By the way endagera yari engakeri yakare. Okonyora nga abageni bali bagocha. Bakubogoli chikireti kiri kye soda. Nemegati. Eju abono yani kyobogoletie ekereti ge soda ne mugati kuchesa kwa ndobo geni aibono umeweza koko itaga alinga bono baroge tobo kuma chinsaye chiga ama nago baroseti cha ya mabere amandazi kwanza ya kwari wikira sa amandazi kono mas abuno eshere kete ngote pinga no chekerwa konira mandazi gwa nkunira nkoro gwa kunira sagia tali asabe Tenote vinga ekega nikyo mugusi nki yani muragera mu gutubu na murayigote mobe mogo soka ko ruase enkeli mutaranywe cha na mandazi no munyene ta kuigubia takobia asiko nyoranga e climax yekegani niko kialinge chae na mandazi maete kwali kwenda chinga chinde kwa kawara bari rwete twani ogoikagali watebanga kwaragera kwatebanga eto igotire tenga mura soka chae nero naende Frida soko manyanga ense abere bobe nonye ko igotete bono ikwe banke naende ndio ko nkonyora majani ya maemba nehero yeso nehero yetabuka tie sukari baile ande bari kuchubaga na biya sana bwata machani ne sukari nerabo bwata machani batere ndubi nerabo yeso ya bari kunyo machani so yendubi so ya sukari noheriga asiko nyoranga abantu baba kuingotera echae bali na mandazi bede mundo takaigure gozengo sambere yubwate teka kombe kirinya rangi ai wono wochiete by the way mundo akakora ke kombe kimbaga gubira ki mundo tegote chae go sambere anda mabere yengombe mata mabere yengombe na marito Frida I tell you tia mabere yeduka mabere yengombe alinga marito kigima konyoranga na liengo direct kurase ngombe na konyoranga abaibuli bali bakale usaba abangina bali bakale ndiya bwata abagena tari kone mabere amabere niga konyoranga alions pia kamete no hale Frida kwaba mwabo moko ingotera kagima koga tigama tukabono nga Frida mwacha chikeki binte bubyalengo amandazi nere keki yaito yalengo amandazi nere keki by the way kwanza nturiko kanyana no mwana iburu utogo chakire baby shower ya twagenda iskogari tuwaka chibicha tuwatera tuwana cha chikeki champagne neroro wine ne kaitata matuka ya nanto kanyara by the way ekegori nkirora abantu bagwikira akibana kanyara mungino mogotunga ne baby shower kwagenda tokoriya abantu abaiga Gen Z bono millennials abakwande bintu ebintu vune vyo askorende bono luchinga amatukali yakalembya twalenge ebigeni nigo twabwate ebigeni byarenge turanye tebenga bire manageable nyoranga omwana kwiburwa okwaruka enyomo emnyomo nere bwate birero na manganande nyonyom na boigo konyoranga kero muntabire agusira ange totebe binne bitano rero bono ensi ya chire nchire ngao Frida abogima bwako togo chakire baby shower twachekera umwana iboire twenda twamutarira twamukwane kabo ikinga kiriyo kwaruka tikanga iri nyektari ntora ka Frida kwaruka kero umwaka ngoshenga tore birthday ya egendo getaringo abayiboli bayitomba maetendiri bayibole twe ose Frida ebagotebanga nkagerete gendo boli sokora mwaka kigore binkagerete mwakagete pero itwe chengere birthday every year alafu kebo iko kwaruka abundo rigo chenganda gendo mwana nyagitari yenda aruki gwakora matukata tane ira na nyomba story twakorire no nyere suguko siku hizi
ndundo rigo chengera because chindagira chiro konyora chitwaganyerete suguko emyaka eri etobuna mandasi gacha bati akonyora squeeze ekera litunguli tole anyana mandasi ngobera nona arekera lituko mogati kyamo wana ne ikesu guko there is nothing special to eat kora tigado na mangane suguko kwebire gentekemo nga graduation yo mwana mwana uruli nasari go chikira aswad Frida by the way so imagine ega keri agare toroko kanyo monta ende yukasti akore miaka gose nene gose miaka stanya koko kara medicine tumanya goboka ni kenyoreke gumata ende squeeze graduation by the yawe irobosa wana omwana omoke nga kyakobekerwe egutwa obekerwe kanjeri ya graduation ngane roko gorerwa maga onyaranga family mo kane tinga no omwana wa pipi wadi tokwa enda graduation Pono yani kwa nyarango wote kuliwa graduation kwa squeeze buhairire ase korende Frida emeyega ndochenga amatukabono yabere gikuichora kegima emeyega yabere emenge kegima askorende ayo negati alia tokoba tokwe inyolia nakoba togochengira alia bete gakoba kurwa ase amatuko alia amakoro askorende nayo mwanchomorelia Ondizi TV tokwali baga liabene nayo gosangana intwe ekerengereri kiao na utomanyinga inkieke okobago kwegokeria kubwatekana na matuko alia amakorokorwa obago kuiborwa wikachinga kichiabono mbinto kiebyoroche byabeire bikoba etobauti enchira bene yogo sangana intengwetera sumtanda ito Facebook Ondizi TV News digital asense media ya YouTube Ondizi TV News mtanda ito www.ondizitv.net asautubuatia chinsa emerongo ebere nainye amatuko atano nabere iwiki namba ito SMS nereliye 0792192834 sangana into kerengeli kiago wetera MSMS webasa sense media WhatsApp Ondizi TV News digital channel ya WhatsApp obekugoto kwanera AMSemo Yes, Frida tumanyango narali abeire abeta kweneki gwali tuko lya igoro ayiko to chakiri mambya bono tobo chakira kora se county ya Kisii metabangi babere bakwebolia na nkayo mugavanare daro chengali tukoli igoro mugavana bi county ya Kisii Paul Simbarati na beteka gukora bene etara yaye bikasinye gitari ya level 6 ase okoroto tabali babete bakonyora chingoma chinga kichiri chyokorobekana na boigo ase abetega kumurikira egati yali abeteka gusalibwa ase enyagitari yo boigoni gabeteka gutaraso mu kibosongo elinde gukwanera abamenyi bensemeri yo gukora okorobekana komolembe batari gusalia eniwo iyonde bwense muri kitomilele mumanyi na mange magega yokorobekana kwa morembe wonchoreria nakoba okugosalia ase chinsemo ao ase county ya Kisii etatigetwe magega bono nigo omugavana bwe county eyo aesokire na kurwa engora ya yeri tanganigo cia ase bali basiretie amagima abo ase boigo agikeria ebikore byobosalia biri byenegetigwe imeyo moche obosongo. Condolences kwa wote ambao wamepoteza maisha, sio hapa Kisii peke yake lakini kule nje pia. Amaandamano akorekanete igaiga igoro busongo na amaandamano to expected abe ya amani abana bakora kujensi nande twatenga ki mbia mono aso kunyaleta emekore menge yanyali togosoa ase amaandamano alia ekamanya ko gosali amali abantu obuibo gakorekana na abasikali baligirete liboli nkoboli abasikali no mwenge asa abayibyaba ekera mpaka kiduka kibire no mwalenge okwana isiko yenyagitali ya Kisii Teaching and Referral enga kyatalira bali banyorete chingoma aboli tukoligoro nigo atebire bunamba guchagwancha bantu bogosalia wesonania asokorobekana kwa morembe enda etotebaiga ntuligo kigwanchirana muntu onde bwensi kebago kende gionsi kosoa sa abana bali ekera bakora amandamano ali ekera mwakorire ndaetemba sabe mwensi wakorere irana seinonka omoteneri bwenyagitali yo Dr. Marita nigo aenekirie omubaro bw'abantu banyorete chingoma bali abaigetiwe ase nyagitali yo asasabire bali abakorobekana gosika abanyagitali amone chi ambulance engaki bagokonya bali abanyorire chingoma. We received a total of 30 patients
Out of those 30, by yesterday, 8 were treated and allowed home. 22 landed in the wards. Most of them are stable. 2 out of 22 are scheduled for theater today for various injuries suffered. We received 1 brought in dead out of gunshot injuries. A number of those in the ward will be discharged home today. Others will be discharged home tomorrow. 1 pregnant lady at 36 weeks of pregnancy also was injured, brought here. Luckily, she is stable. Should be discharged anytime soon. Despite stones being hurled into the compound, despite the ambulances being stoned, despite the tear gases being hurled into the compound, braced all that and still went to save the patients. We wish to really engage our community members to respect hospital compounds, to respect hospital entrances and exits, to respect healthcare workers, and also to respect ambulances. Nigo bono omugavana asabire bali bonsi bakorobekana asaba saebeke goli egeke gukora okorobekana kwa mulembe ase boigatebire na chikolia enchera yogokonya abangina balia basiretie amali abo anene mono isiko yenyagitali ya Kisii Teaching and Referral engaki yokorobekana nko basaba abantu baminta andonse small kumogende tamandamano ino nyakole no mulembe pole ntokumayenga kitora abakonye lakini ntokuane especially abangina bali basalete ebintu byabo byasalete kumono aige e town. Golipotelia igetaseni Kyandizi TV ile Italiane Mildred Momanyi. Ntumurelia Ndizi TV no mugavana we county Kisii yobetega okora etaro yabene na boy kuligiriria abali ababete bakonyora ogwa kwana gutirwa chingoma kubwatekana nokorobekana kwa bagokwene kigwa ime yechinsemo imense cha Kenya ase omuchi okisi obagokoba igati yechinsemo chiri cyabete chikonyora ogwa kwa Frida igikagetamentara batokoimoigwa omugavana Simba Arati abange babira kwibulinga yale kolena beteka wesoki bene ase rituko ligoro ntamanyinga ninkirago kwanira igoro yigetambekiro kyo mugavana Paul Simba Arati nigetambekiro beteka kuimuke na bogo gotara ase nyagitari ya KTRH ende kuligereria nga bari babete babukirwa chingoma chentingi chinga cyokoro bikana na kibagende takonyora ubugwenya sekorende habirika kubolia masaye kweni kemnango karabale okuru bikana ko morende nabo yokubolia abanyanyimbo ekere bintu byari gusaligo by the way ngaibali ibone getambukira na sense y'abanyanyimbo bugwenya takuimukia ndinde kwanikena nkolinda bali engakiri abantu bakorobekana nkolinda bali enyiwo y'abantu gali ase ekiro ekero gutara bedo mu cyubo songo ebintu nebingi byabetero sarika kiduka nkiro gacyabete kiko buno ebintu bikaigwa ekigetari ekiorokererio ekiya korende nigabulya basanga akoro bakorobekana kyabane kyomolende kinga kichonsi nabo igoma ide abasanga nibo sanga ibingwa tekibaradi nante yokorobekana kwanya kababiri bakoiba enyiwo ndotika bagana bravo maiso kinga kibaho kole bikoro kunyenge kyagara ngabone serikali ngera chikumukige tamukirigete naha erebu yake gima abuna nebwenrete abantu bakora okurubekana asenchira yomorembe kolende no kumuchugwa kw'abanyanyimbo nga asugwetekena irania oburendi buna ebwenrete tari ase county ya Kisii yoka boigona betingoranga ebunge ya Senate bakomomochia omu inspector general w'abanyanyimbo Jafet Koome ase gotaikirania obokoreri bwaye buna ebwenrete asokora kwao abanyanyimbo urochinga ekaturochinga ibintu bene tegusari gwambane tokoremero buri yabo osemerimo yabo nebwenrete kubwatakana nerichiko. Actually, kero kuligereria n'abantu bari babere bakora so aligereria ne county ya Migori omwana narobete bakora so ofon 2 ekero kuligereria na onu mwana otaringa so kurobekana kuri muchete gukora shopping yaye ayina na buchesu ekero kuligereria na abanyanyimbo no bakora sabantu actually bakora sabantu bakora bibi
bakora sa innocent people igo kigaba imukire tanke kanya no kora sa banda musasi kora sa buga kigaba rero abantu bari bakubuna chigi kambara pia batira naba igaba ratikara bakoro kara komore baruza bari bakubuna supermarket ino kone kindu cyabere chikuibwa ebintu bingenze miliyoni n'intwarana igo kigaba kindu cyabo aso kugeri bari bakubamusanye ibintu by'abantu abo iko Frida ime yo muchobo songo asitoko batoko mochi abanyanyimbo anene mono nasengencho nigo twachagite kuyukuru chinsa cyamarogoba chinsa ange kianda cyamarogoba bose nigo twatokoranga twabete kuyunga nigo ebibago byabere bigosota bakaba bako batiga asika kerege tambe bakaba bako batiga asika kere egetambe korwa chinsa echoboika ase chinsa cyalenge chinsa ibere cyabo tuko engana abekoro kinga ambabete bakwene kinga obosali bwabere bako basika getambe ekuru ekabage kurua ase abakenya ande no chingano ene video yamagyo tarasu mtandao asaba nyanyimbo bakomnyokiwa ebirundo na bali kurubekana ntari kumanya ningi asengenje county nyamira njabwa tomolembe county ya Kericho njabwa tomolembe mbali usaba donyanga no gosirwa asengenjo ekakurigalia no ene county ya Nairobi ase chinsemo nchiro tobet wayakiwe tukoranga okurobekana ukabako kubogo tindikigima omo komanda banyanyimbo akarangalie backup kuru ese county ya Nairobi ngema bagacha go keanania egroupe asigo enengane ko bage koleta amabolio amanenenga obo koleri wabanyanyimbo county ya Kisii bugwenda teboligereri wasoko ime Frida kero kurienda by the way abanyanyimbo mbago toka gari akero kuriebna gari mu kibusonge roundabout gari ya capital edukanero rokonye konia Kisime nebinte bigabuna chichain by the yabetege kubuno bakahiba kirigendo atwande ngabanyanyimbo mbalinga sensemeri kyagaranga kira abantu bakurubikana abanyanyimbo nabarobomba rororo iko abanyanyimbo kuruwase orogongoro igarwa gusiose county ya Kisimba bwene tabe muri kirunga emirimo yabo nereriye no kuruta chitiaga stugo senko muri kira balinga abantu abayikera bakorubikana mbokolera kibuli bagakora sensemeri erebuya kigima askolende boygo nabasa tukubasabanga asengencho twabeta koranga ni gokorobekana kwabere goswana nwa nabantu batali abaronge mobe mokoba maiso mobasa kwenyora asi ale akongu askolende egati abarai anana monokoro asoro kongo ruwa gusinigo bagenda tekugikeria enjera abanyimbo bende tutumeka chinguru gwetania ekerengo anemono chinga kichiria korobekana kwabirokanikiwa mechinsemo abone kubabeire eboigo bakomochi ababunge bali babete bakwa okoboko omuswada olia we finance bill na wotebanga mbabwenda tebono babe bagosaba abakenya amabira sengencho igitambukire kibabete bakororoboti robetero kwalenwa no musakito bomangana maya Vincent Onyancha. Kubotekana no korobekana kwa berga kone kiwa chinsemo aiga sense ya Kenya abwa sabantu barokane ko muchobore ibwa yo muri wense William Samuel Ruto nigo bare bagendrete gosokana konyara kumurekere ngane yo imejoro gongorwa gusibo igombara tikara magega ojo bwange gokone ngane yo no msebe godi ya nyakaye Cosmas Asmundio yage oyote bire buno korobekana nemono wakole kanta serito kore goro abotari basaiba jensi kolende nabantu abangaba bete bagosoime asokonyara gosarie bintu byaba Kenya. Serikali nande yangere kuri tax chinde chekwe employee abantu bagosalie bintu barokana n'abana bali bayito bagosalie bintu abana bali mbali gosali kintu kya muntu nonekemo igo baye guri bagabandamane batorigeri yaketu asogoseri gwakwe bintu nigate birabuna abasaini ko barokane ko bayigerera abakenya kolende mbali gosali bintu nakogani bali basananete okorobekana uko nanene abanyanyimbo abarokante gutumeka chinguru gwetania kerengo ni gobono mwe musio yarokane ko bamochia nabona moroche kigorikeri yake kwero nga chensi ke kora mandamano all over Kenya nare gosaba amandamano alia narego sawa mara bali baita bake bali bairure go kurwanira community yani kurwanira community y'abantu baito serikali yetu yo Mheshimiwa William Samoei Ruto
nare gusaba serikali eri etige gutumeka chinguru aseng'encha abana bari babwati bioge binde mbali gocha gionde egento bagotubore ne yaki yaitu nigo chinga kicho yaganyarira kubori kati ya bunge kurwasa rongoro gusi abo barokante kwa kayes asoko nyara gotaka gwete finance bill wane kibuna bairande gusina kanyara gosaba mabera gocha sound ora bakite chikura asoko bori abunani wakoleta mamocho asoko nyara usoko taka goetia finance bill abachumbe bali abagete yes korugusi yaitu gaiga understand bonus bali bamanyire nge serikali yabatumira oro bakorera abananchi emirimo abananchi nabo babegetaria abananchi aba nabo batumete bakorera emirimo igo mubungonde bwensi bwagete yes natakere goirana inse asaba amabera abananchi asabe mono asabe kori keke ki understand ria mangana ria finance bill chinga kicho ojagi nigate birebuna abakenya bange nigo bateresane kano boreywa yo murebense William Samoei Ruto eyama iganya babunge gotabagerera abakenya asatogirie kyombekeria kya agency abono barokana korobekana unencheremo yo kanyara kumwegerera omukenya abachumbe twatumete National Assembly mbasi nyugo tobori akieito egera abana bali bagasoka era gatiankwana ngake gori keke basomire mangane pili banya understand tibu yago tobwa ukwana yachenga kichoko igora macho gochia samenyebe wodi ya nyakoya ne mona sensemeli na kubari ndini gwate birubuna nagendere kubwatira namenyebe nsemeje kone kibuna ngokiniaro bokorere ase wodi ya nyakoya ko reporter ya Ndizi TV riterana nchenkoro kwa Vincent Onyancha Habiya kigima omwanchi murigeria oyono mwa MCA korwase wodi ya Nyakoe chinga kyabereka gukwanira igoro yo korobekana kwabereka kwene kigwa segikagiye kigu kibere cyabereke kigweta anene chinga ki amurikera abasayi ba Gen Z abo bataraba bagwisaneka no bokoreri bo murayi bwense asikorende chinga ki kiboiga bereka kubolia ababunge kurasoro ngorwa gusia babete bagwitia finance bill koirana nabo igo gosaba okuabera ekegeranga nigo abasaya bo babete bakoyesoma nabo igo kuyimanya aso boime wetania abantu bandi buna bayima itetimete kerengari kyagonkereke job ko bwatikana ningane yo nege tambukiro ekieka tokoranga abarai kurwo sinsemo abako bagosokia aba MC no babira bogokira kunento atokuigunga bono mu MC yo mobo gagwesoki na kurwa enkwana yaye anene mono igoro yengana erengete finance bill nebwenete bono ababunge babe bakuira nanse basabe abakenya okwabira nakwene kinga babe bakotebanga kururero Frida kururero ndoje go etikende gionso taraburi omwana inchi babe bako bagosangelia birengerere na kubwatia ogo nabo kubwatia kyo omwana inchi akoba gako batebi ndo tobeto kwene kinga ndorigo konyora amamocho anga bunayo naboigo ninga nabaga kuikelia abanyimbo gutumeka chinguru kwetania akerengo asabanya nyimbo boigo babwenete bayinyirunga boigo na barabuna abakenya bali abakenya banko barwanira bali asigo babakubwati richiko kero bakoba bago severekania omuganda bwabanto ego ni getambukiro kibwenete kurigererwa anene kero montondo chekera gwesoke gentango kwanira nabanyanyimbo gutumika chinguru chinyinge otobera abantu kora abantu bagosiria magimabo bare very innocent igabanyanyimbo nyimurigereti murubiri bwensa kebono mambya muamanyanga na inu mwanya bantu nabali nabaraba abana baino nabaraba bairi baino igo ngatumika chinguru chinge metinga at least ngotema muri osina murabi mugosukuma kura sensemeli ya serikali lakini rinde kira basaiba esokiri gokora okurubekana ko mulembe nere buya mobe muko bachinga kicyabo konda se county ya Nyamira nigabana inchi babere bagosemigwa kweneke bunanko gayana bali ebina egenka chinga kibabwate michando yendemero okwa nase barasa eyo yabetege ko barenta abana inchi kurase sublocation ya Mabuko nigo mo director Wendemero Joel Ombati abereka gotabuna enchere yoni go era kanye ebina asebigambero egento gekoirera ogosaligwa kwenibo umurike topo likapokara nabeteka gukira na senseme yona begotwariganiria yakubwatia gago kwana sebaraze yo yabaretamo abanainchi korwa sorgongore gawerwe sublocation ega ya Mabuko nigo mobisojo iga anene Wendemero asereta Joel Ombati agendere kwa baga gosegeta abanainchi korwa sorgongorwa gusikwene kyabuna
ngori yabare chinchara chingia chogosonsora na chingaki liberera liobole molimo kiregati ya chiamate gototete komanyia abantu baito ngachinchira nchiro rahisi choko solve kose choko kora chiminano chia maremo na ande chinde chiarenga okurwazi chisokoro chitu lakini bona se kero masoma achitagacha tugachaka kwegene koti mono kobwa kende gyonse koti nengia ngori solve ira mangana alia too complex lakini ya mangana alia tali so complex amasini ini akorire tine kenyoro ejirani ne jirani igoro ye chiminano chia maremo tigachake ko solve through traditional means nelia kware konyora ni somo koko gamba guseno muromo nene nero gukwana igore chiminano chia maremo egekora nabwate history ya marema ino ingana bwego yairwo koboko amona Freddy Ondieki oyo ole omobisa bwokugayana mang'ana asibega bwatukiro boseme gocha saba gusi goronga kibabonete kugayana mang'ana ekero ahatikire akaro koire kina kotini gogotumia chiwese oli kwaira kotini nerega gotumia chiwese na kero kenda abantu bakoirana na abantu bamwabo mumuro mwabo na nyano musaja no mukungu bakoirana kotini ekoti tilikoreta obwamate bokugenderera lakini ekero mukwana mwaigwanana obwamate bokugenderera ekare koti tilikora robusio nga oyo mumuro mwabo bakorwana nere goso mo nisemoke ekoti igekurigiria machiko lakini ekero togotebanga igotogokwana in mediation obusio nkorekana borona bokomanyango okuinyoranga oyo murominto Areziga yariganewa amohono mugambio mukikorwa se sublocation ya mabuka Senator Simon igone iragendere ko bagakuria iranga natko nyara ko bagakwenekia gosegeta abananchi korwa se chinseme chiga okora ali aragendere ko bagenderia samagi mabo egati abo gusira abana chiseme nabo igasalire renga nigo aratko nyara ko bagakora amarua tancheria yu abereke gochekenene korwa se chinseme chiga anyoranga nse kugambira abantu barabataka abarange gasie nkong igondete ko make sure ngakero muchi at least utware ngombe ya mabere kero muchi uriro mwana university na kero muchi utware restima na kero muchi at least mbamaite biasara barakore linde bagenderia sobugimobo ntete ko temanga kero muchi utware recho ndete ko temanga makubaya makama kya magana warming because inanyorete nga nyemunteliti ya eteliengia no muire sukuru tagotegerera no muire mugondo takulima kintunge yara korekera afya yerembe baraza wego yekirana monaba nanchi abange abo bekumburira chisemi kurwa sabamanyi nazike muntu no mobisa kurwa se social services akubatoko bosemya ochase abananchi abaiga bantombaraba bachaita bagotunga kukuchabaromo gotwa tukenda buyasokire batabiro inomoroge ni tukienda bukiya soka ngoino moro ayenga yorigereti osana no origereti oro mu apply chimeseji mwa weli mumiangapi 100 kere kiombe mure kiombe kemo lakini mwachiri siku mwaso siri mumiangapi 100 kere kiombe kaenda ke rusi message chiae mochibeke message go ase main group na main group mana kana kaba ki mu apply tene kadete emia chekire mumiangapi 700 Miasane kingi togokora. Tumyo keria tiri batora abwate kilinga no nekia 300. Ginko ripoti geta seni kya wanjete kya Ndize TV inchego nkuru kwa Polycarp. Okara Mwanchumuriria Ondizi TV egetambukirio ekia anemono asogosemia abamenyi be county Nyamira chinsemo cha mabuko chinchira chogosonsora na boigo kuligia omorembe anemono asamangana arengete endemiro Frida nkira yokonera igoro egetambukirio kyo by the way nere buya kero kuligeria ngakero babere bagotwaro sabanya kenyoro babere bagotwaro kunsana na igoro yendemiro baba kuligia baga baba gukwanere nganeyo ekegera nga omete gukoira enganeyo gochigali aseke gambero by the way gente getangani goikotumike chibesa ande rachikoba kegosalia obwa mate onye mwali kumusana na mamuromino mogo chikoigwana by the way chimatuka bose agatenga mamuromino tongirete aseke gambero ngachiko gambigwa kuroro igonere buyanga ekero ko taigwana kwa beriko gotokikana galinka mwali yabaga by the way baga kana barabe gusonsoro mu chando bwendemero ere buya uma tumuliro ko bere go chaka gwoka mwao ne bwenretenga
kwaratema kurayo limia nabo kuratema kurayo limia utaraji kurangira kijirani utaraji kurangira kijirani akalero gokere gasini niga kwaratema kore kini kolende ko beri ko kubucha nalibono go chikuligyo bokonyi korusiko muchando ndo bwensi go beri go chaka mwao ne bwendete mwararangira ni moikaransa mwaragamba mwarate banga ngayo muchando bete go kuruira kuruwa bakaro mwabere mogo kwaninga neye kero yasinyire bono limoko bomogo soka isiko endo go soka isiko ntorate banga murahende kigambiro tema kuraligia baga kase kinyoro tema kuligia nonyanga nabairi tema go sonsorana kolende ngane kera abige gwetire bona limoko kenda ase kigambe ni maitenga gwetira soko ogwikaransa sene kugamba ni ukura abigo kyana ni chinga kichira konyoranga abantu bakoira ase kigambiro chinga kichira konyoranga abantu bako bagosali chibesa chinyingi ane mono kogenda ase ebigambiro asigo nebwendrete buna mwabere moko igwanga mobe ntubuna abagusi gusino ebi nabya mari mu biti timaji ngabo kongoibo timaji konyoranga bamura bayibori gosemba tana senga kiro mumura oateiru boli mubwae komenya konyoranga chika yaba bagosime kosine metobo komenya konyoranga naro rogocha onyagoski bedene rokoleta na rogochore to mochando igo isane kana kirie keke kwa ironye mwabere mugwaterana tiga konyagoski chika yaba tiga konyagoski metobo iri mwabe getegari make sure ngakwabekire fence yago na ndo isane kana kirio tiga konyagotwale tamaya yogo chaka kuburukania bamuraga ali asenga sekuri ni matinga igatia mangana bere kwiranga ebine bikomenteka na sengencho ime yorogongo rwagusi twabeire abange kobwa endemero na kitoko batogotebia abana baokina chinga kichiabono endemero yawo nigere ase umutuo gobose ase obongo bwao eyune endemero enene onyigotete endemero enene bwata egetabu bali babwata chitalanta abaminyoke byata endemero yawo ngwetera asoko minyoka bali babwata kewa kyobonchorere timati kewa obonchorere ne kewa talikero monde byasara Frida biko mwanja Frida kolende bali bakonyoranga byasara byabere bika babwata abalimu Frida no naye to chikoga ni endemero oburaliyo bobwa oburaliyo bona kanda ewa kane galinga manya arobegarwa obole mobwe sokoro go ikanda abegerunka gali manya kolengereri what next bono taralengereri what next obole mobwa ongwetera asukubuka ensakia boka mapema rende gasi Frida gasi ego ngonya transforma kale mokali kalenga gali ndolenga kigaka kongendera kuja ya konya kondisia segete ligichibesa nkeke kanyakorosi besa gorobwa Frida ego ngonya ndigichibesa ngakachire kaliya gakenyeire kagali jamunga gikoziri bona mabya Tete kondanda ni bona mambi tete chisokoro chindagereri chindaiga atigiro kore mobile sokoro na chiro wow kore nendorangirirwa ekina kiendemero ngari bari ngaya in Frida ewa kore nendototorangirie kina ndo chenga Frida nabanga wero simi moroberi bwensa kimambia bono Joshua Munguru Ishmael Kurnyatia Mlimani Kinyonzi watching Ensake show. Good morning Job and Frida. Eric Osoro from Keumburi Taro Nikondani Naomi Kerubo Victor Omondo Mijenda erna nera abamba kama nyaine Frida ndoje na Victor Omondo byanadanga Naomi Kerubo tumanyi buya anyway ndoje ngajeria Kerubo TBT from Namama Bahrain Kingdom wika inkakisi na Bible libane Samuel Ongeri na my mama Rihanna Ongeri bakanyimbo bwa mwakiage villager na Frida Njoka Musioma na batakeire lituko ligia Elizabeth Kerubo agatebanga kutoka Masimba ria bigutuni kondani mpaka tamati mbia mwana sana Eric Osoro kuroke Umburi Taro ni kondani Dolphin Mora agatebanga good morning Job and Frida. I thank God for the gift of life for today. Wish my children, parents, friends, all fans of Dizzy TV without forgetting my enemies behind to have a calm day watching you live. Be blessed for the good job you are doing. Mbia mwana sana yule mumoja agatebanga good morning watching live from KSA. M King Jeremiah Nyabuto watching the show from Nakuru Salga. Sarah Calvin Shazi agotebanga following.
andoche Victor Mondo binda betanga kurwa Nairobi West iga chinko moja goika aliyoteria buga mwabo mobondo na mwachange family bategarabia kabisa hadi tamati na Kefa atuya usababu Kirwanda. Mr. King Jeremiah Nyabuto, he seems to be kwa masomero yo ndoche ngaboigo Isaac Zakari. Good morning and Sake watching from Wachoge bwa Chacha Sengera Lianchogu with my beloved wife Judy Monyangi and my two sons Emmanuel Mochoru and my mother Stella Zakayo. Pass my greetings to says Josephine Monchari, Jacqueline Nyaboke, says Joyce Nyatuka. Aha, igatia banga kobaganeli ali tuko ligi yaba ujumbe tigabakonye eke bago Sarah Calvin Shazi following Jared Urule Matureti Korua Nyachichi Secondary Nyamira County. Kuranga umworo kwira ni reskuru kabisa. Yes to akogana ile tamu engi ya oigondo chenga maruve Jeff tebanga Korua Mogondo Katari me ya Ensakia mbaka omwerio abaso ime moroberi wensake Yuneke Mora Kevin Mumanyi Grace Tinega na Agecha Paul Robert Onyancha Korua Bonyantanja Nyamiobo Catholic akoteba kondani na wife Lilian Kemundo. Sarizo Geto Gwakire Peaceful Sergeant Stephen Korua Ruben Estates Nairobi ni kondani embusurengi ya bonchari wanya mwancha akondani yomoroberi wensakia ngeta bukuru ensensemo yane na abiri ngokolera abo nabo igo ando chensemo yane mbali babero sobolia sensemo SMS ndochinga a Joshua Munguru Korua Nyatieko Milimani Kinyonzi watching live confirm the chinsemo chionsi kina kutoka niti frita kwa waso chinsemo wache chinsemo chionsi YouTube Facebook WhatsApp kwa baba kwenshonga kwa bere gogo so ime jomoroberi kwensakia ase emambi yabono kunde frida kirachi koraga chinsa bose ensa monenu so mbaga nikia baturabe tutwara ase emambi yabono rituko ria Alhamis anenemono kikoragense ya monenu so mwanchu murigeria ndachiko ikera gosabaga nimba chiko baba goikera na studio kerturabe togosanga na executive director Mary Momanyi Kurasense Maria Smiler Child na boigo iPhone Ariga oyore a project manager Kurase yekiombekeria babwatani ba Joshua Nyarenchi Foundation chinga kitorabe to korigereria kitogosira abasubati metento batokoranga emichando nere yabage kwene kigwa sense muri gosira abasubati ndo achaka gosira abanyaruka ko gwetera kuba ebitamba byo bochenu ko tokaranga serikali ngo eswana ni kale gati iyo ngati yebintu torabe to kumurikira ase emambia yabona iga ase kira chikuraga ensa emo nenu sumo nchumureli Ndizi TV watengero muroberi gwinsa kiastora to kumanyia amange igoro yenchira eliatorabe to kwena kinga twabere to gosira abasubati korende frida na intebo igo abasa chanto beto chinsemo yamaga tukubulia mabulinga intunga kimotolengereti moto bangerete kende frida no team strong by the way feto tebe to gara to switch off frida otobolia kanya na bolia obolia bagani obolia bagani ikibaro bereti abasacha na barobo alina liboli litanga ningo chakera antebenga twarale matuka mange byombe binge bigosaka nga siro musubade abasacha barabungi batarigo siro but lakini koko siro musubade mete gwasirire kenyore kigima bakonyaranga kyomo sacha bwate musubade osirire enke yo mambo ni nywe. Alright. Yuna rumurabe mugutumanyi ase kira chikuraga ensa monenu sukurende bunabotambu mwancho murilia Ndizi TV kuba toleto kumurikira amagazeti intunda kabere bunabotambe igazeti ya The Standard nero ngomurikira na inja sensema ya ne gazeti ne ya Daily Nation tiatosiumia sechiduka keigo tokoirana ntobe tokumurikira amagazeti yeli tukolelero tobasa gusuka tobasa konyegera. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye
Chingikero Chomogusi. Kora nyorenga vi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjireyo nanjire Keraritu kori Alamisi enseye monenusu ya Maragoba. Echinenchi ngekero Chomogusi tukuna gukwanira egentekenene no kuinyorania igwa aziteyo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe batwade chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni buneto buna okwererega obunobukano obukano mbwa gatumekire engagi kinyani cyareko jajiye baba jajiye timoni jo magazine beni na igule beni morogoba maokoro nsara maya patina baguboleva engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne ira bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro ninga kiego chigocha kira rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberiyo yokwera Numwiroroye rituko ria Ijuma chinsa isano nemo Chomogaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barwero semo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barwero mwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye Gendo tukerie kia senseye buna komenya buyake bochenu na kieko geregeta seni kya Ndizi TV tokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonya muntu ndi bwensi nonya rero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira rituko ria Ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere nenusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro egoro breast cancer screening inabo omuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yago na kige kwara togotena wabira umuchando gakarekera bwagocire turi kunyara gukora imirimo iri kwengo kora umwana ataraike emyaka 5 omutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ebintu biri abareri bw'omwana bakomokorera karo moke na bibigo shape future y'omwana oyo gojumoto okomenya okuya kebochenu rituko ria Ijuma chinsa ibere chia botuko numwiroroye rituko ria Jumatatu chinsa isano na ibere nenusu chia Mogaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mubero na bwo obonda bwao Omogusi ine kwabiri gukuriye skuringi ya asura abikira umwana gucingikero cingiye cy'amasomo bono eskuru ya Sister Michaela Girls Secondary School yuko tukase bara ya Kisi Oyugis angena Cardinal Tunga High School Musocho naryo lichibuliao niko babwati birasi biya ebigare asabana bagosomera buya ebo bire bicenu asibwo babwati nyomba cyo kurara cingiye nande cincenu kirage aborukiko bagosoma se skuru ye niko bari abacenu nabo igo babwate cimbo cingiye kirage abari bagosoma se skuru ye niko babwate bamanyi bigoro ase otawo mwenga mwano takonyora semi cingiya mbabwate computer lab eyurengiya asabana bagutumeka ci computer kwemanya nabo igo gosomera mbabwate boigo science lab asabana bagokora megirige science eyubwate bintu byonsi asumwana waranya rumanyi bwigoro niko babwate library ngiya ase bitabu bicire ebyo umwana aranyore kisemi elyo asaserie
asajaiga nigaragia akomwana mazingira maya yogosomera nigo buigo bagukina talent chabana asibabwate scouts music group nemecheso ao oyorenga aigabuigo nigo bagukina umwano kebo Kristo asamange batari na kubakira esimi agirira muretu umwano anyora masomo aigoro amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center igotoka somo chiobosongo nigotokwegokeria kurwa bowenya wetrasa marioga yokurwa se chinse chesko ngurwaria tora marwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari kurwe company ya Super Medical Center igotoka somo chiobosongo igangurwa ritora marwaire manke ande karagwa chine ntobwate chi machine chigo kumureka chiarora nkikero bobe chigo kumureka umubero umugima gwansero mutu mbaka inse na ichigo tateingi kerebo bya marwaire kiobwate twamanya kwa mariogo mwana abani machine yengo murekera yarora mejando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wa kiresimi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage chigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana inde bagwenire igoto twara bwoba bunde bwese kara bwakire bise kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole no mwana bw'icyanga cya mitumba kirajya abana amuna bantabanere na nigota gitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari ntambe asago kireteire gisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba gotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba bono chianga chi abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chi mitumba baka ntubwate bikoro tobone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogoja se Mama Tefi Mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 kare wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntonetia baligeri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha se Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 se Mama Tefi Mitumba kwanyorere kare botokere number 1 elindo nyare ko bagokwanda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'umusongo aseni mbere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesi mina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells aido bag mabera at a low price bada wewe welcome Uchakia gose kugenderea obonchore bwa mitumba injumu Mama Tefi Mitumba Bells Kisi Family Medical Center ni nyagatari yekerero iyo kurobo koreri au iryo koenekeria afyenkia ngoro barobo koreri buno koringorwa maiso na koena nebirore kurigereria maino obokoreri bwe laboratory mbabwate duka ya mariogo boigongo korabare physiotherapy ngwanchira bare insurance chikobwatia NHIF Minute Liaison Group Madson Group KCB Area ya Cooperative Bank Teacher Service Commission CIC Insurance National Police Wose Prison GA Insurance Resolution Insurance MTBA Trident Insurance
na boigo Star Discovery Insurance. Nigo bagotoka Samagacha New Sansoram barabara stage nene ya Kigali egoroba Entangani. Asamanke bakire simi weterase namba 0758770764. Kisi Family Medical Center, your health our responsibility. Garnet Electronics niko bakoletere eofa yili gusamura asabako koneli chiuva chifridge chitibika tibintu binde aseli gudi lyensekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri choko tumeka sinka na bwigo ni chire choko kolda ubonchiriya mbabwata chifridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amo ne chibirika chiri choko tumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi vasi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners nebintu binde byo kutumeka stima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket igatie bintu binde evinge boigo ntubuga tumurubulyo oli papole pole asugwa nchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asumuruliga amajiko namarago kubwatiwa niko bagotuka emeyo mucyo kisi asenyombe manyekante buna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics yenedukore igene ase bintu biri bigutumika estima aseligolire insekegima. Biwa Health Natural Herbs Clinic nenyagitari ya Chirenguma asokorwa obogwenya gotumika amaliogo yemete mbabwate abanyagitari buna Dr. Gikonyo abakolingolya na kogwenya amaroire abuna arthritis oburoiro bweskari high blood pressure UTI ulcers asthma hemorrhoids fibroids prostate enlargement na gukwa endurume boigonko na bale amaliogo asabasacha bali achinguru cyabo kiranirense abasubati babwate omuchando bokorole rangi na boigo oboroire bwelisangwa na yande amange mbabwate chimashini chekerero echichikolingolya amaroire eliokonyora obokoleri bwabo batalerekera litko asorosagirwa borwa Nairobi Kisumu gose Mombasa umerana n'abanyagitari kera litko lya Jumapili ya Sensemeli ya Ikonge asomo bagani o Millennium angenegeta seni kya mabuta ya Pebo kera litko lya Jumatatu ya Sensemeli ya Nyamira asomo bagani o Nyamira angene bengi ya Equity kera litko lya Jumanne imeyomo chobo songo omubagani o Capitol irongo litangani room 117 naboko kwana na barabo gwetera ase namba yesimi ya 0722 300 630 gose 0788 313 910. Pure Health Natural Herbs Clinic. Your health is our priority. Esukuru yokwegeli oburundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanye buna mpabwatu bukoryo bya asibirengo byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundi bwa chimatatu cha 14 seater D2 PSV oburundi bwa chibus CE heavy trucks F PWD chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mbuli yabuna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborukia babo nigo banjire nikiumbe kiliye gikurigira y'ubusera bw'Uburundi bwa Kigali gia NTSA bwigo nkwigirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yandama
mange batarire imeyo gongunugusi asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire ase meche ya Nyakoe ensemo ya Kiwogi Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Obiya kigima omwanchi omurigeria mbye mono sana chinga kyogendete gotengera omoroberio wensa kia bono mambya asitogo kwaligania ase ntunda ya kabere chinga kitokumurikira amagazeti omwanchi omurigeria tangwete wetere gazeti ya Daily Nation page nentangani akero murikibwe gazeti yo amurikirete nga kibono abawaziri bagendete gotwara obwoba nonya magega chinga cy'umurai wensa beteka weso kya nabo igokwerera emerobiri yaye ayokorusia abisi egati y'abawaziri nabo igo abariki babotambe ase chiwizara epeji yakane nabo ige ya gatano ni murikirete ngane yo asobo imeboigo Murike bwegazeti yona murikerete ninkibona ababunge babiri bagotwara obwoba ase okwirana ase chibunge cyabo anenekera murikerete ngabali babete bagwetia finance bill yo mwaka bw'ikirubere 2024 nigo basinyire ogwikerana ase chibunge cyabo bwegase page yentangani ne murikerete ngakibono abasalia nabiga basaga ni babete bagoyasana nigati achinga ki ababwatani gosaba sae bagenzi bare gukora okorobikana ekera berege ko niki wanga ekera bintu byabete bikoibwa nigo ya negative ngabali tali basae bagenzi asekorinde nigo ya rokante anena sensemeri ya Nyeri ase supermarket ya chini bintu byabete bikoibwa ku ruororo ekabege ko niki wanga abuna abayibi babete bagwestana nigati ya mandamanayo aboiga sepeji yentangani ne murigete ngikeirere omurai bense korugo chika na abawaziri ababunge abagavana aba MCA naboigo abo bisabande be serikali obotamenterwa enyeria yabo kereberege kwanikyangani go murai bense abiriga konyora pressure korwa ase abananchi ekikyairere egetambukero wosegere kubika egetambukero cyo boteneni wako komenterwa ku musharo manchi murigereria ayona ramurikeire ase gazeti ya Daily Nation page nentangani togoso ase gazeti ya The Standard boigo na mange amurekeire anemono amangana alengeti oboteneneri bwense icho ya Kenya asendo chenga page entangani egazeti ya The Standard engana eirobolito na nenemono engana erengete igoro higikaro kyabaseneta litukoli igoro ase babete bagokwanira igoro yenchira ense icho ya Kenya egendrete asense mo yabaseneta babete bako musaba omurai wense Dr. William Ruto gotigia egati yaba abawaziri emeremo enkubwate kananga nigo bandete kora siasa kolene bandete kora emeremo yabo buna ebwendete boigo egati mangana bate bako musaba nelinga abe gakorusia ebirogo biri bitali kolengana nerijiko buna ekerokelia kyabakonyi bawaziri bose cabinet administrative secretary na boigo asenseme senate abete kugania ensemeria yabanyanyimbo bose National Police Service botiga kubuata na goterera aba Kenya mamincheri chiko asensemo area yabet ensemo area yomo buga mo senator we county Nairobi Edwin Sifuna abete gusabanga ebina vyonsi pibire ase bose bire byosio
umusweli omonene bwa serikali Director of Public Prosecution bibe biko unenkiwa as oboime elinde kwene kinga nebyeke netalinga mbiria byaba Kenya kobekererwa boigo ensemo yende nigaborokia ba JSS babeire bako enekinga nigo barachigotwa kubwatekana namangana lengete okorobekana as umuswada wa finance bill batokorwegwa kurusigwa nigo bono aborokia bari ba JSS bobwate obwobanga nigo batabe bagweke irania obokoreri bwabune bwendate inkubatikana no gutakano asekolene nsemo ya Azimio ya beire gego sabanga obocholi bokorangeligwa anene mono asokwene kinga ababunge babete bagwakira umuswada bw'ekibesa chikura wose finance bill babeire bakurusigwa abisi ase boigo ensemo yende ababunge na serikali babere bakana gitambukiro gyekyombekeria ge Salaries and Remuneration Commission kubamenta umushara tosikobusika sepeji ya kabere gazeti ya Standard nigo kwaniranga nigo korobekana kwa bete ko nekyo chinsemo au ime county ya Mombasa ko Kisumu ne chi town chinde chinene nigo aboncholia babete bakonyora hasara ere enene kigima asurochinga ime ye gazeti ya The Standard igazeti ya The Standard nigo torochinga aba nyimbo nigo babete bakwirige tambukero imeyomochi obosongo sebabete bakuruta etiagas amnene mono koseberekania abaoncholia bali babete bagotwara ekerenga yokoibira abana inchi ime yomochie obosongo sekolende ime ya Mombasa eduka ya Quickmart bata ndogo egati yebinde byabete bikoibwa naba nebibago engana yarenge eyogo ichania kegima asensemo yomuwaziri omonene anene mono Musalia Mudavadi abete gago mwaziri omonene Musalia Mudavadi batabanga nigensia icho Kenya yabere konyora amagelyo amange bose gwesomia amange kubwatekana nokorobekana kwabere kwenekigwa imechinsemo au imense icho ya Kenya ase ensemo jabo nchorelia nigo babeire bakoralinga nigo babeire bakonyora asara yekerengo gechi bilioni isano yenko bwatekana nokorobekana kwabere kwanikwa ase chinsemo au ase bono babeire bakorwa iranga nigo barabe bakorenda ebyasara byabo nane mbali gochiwanchira monto ondebwensi goswana na ase ebyasara byabo astorochinga nigo babete bagwesoke ime county ya Nairobi na baroche ase gazeti ya The Standard screen ya TV baboliti ebivago balendete ebyasara byabatabanga ondetayo torajugwanchira achikoiba kurwa ase ebyasara byabo yenkubwatekana nokorobekana kwabete kokone wiki ya eta ase ensemo eria chinsemo au ase ebintu byabete biko ibwa toske busoika se page ya kaniga gazeti ya The Standard ni gobono aba senator babiri bagusaba umurayibwense Dr. William Ruto gobuna kamati area yaba waziri yenkubwatekananga nagotikirania abakorera bwabo oboigo nigo babete bakumugania umurayibwense Dr. William Ruto kobabutana kubatigiya emeremo abarayi bali babeire bakoba ababwate obokurumi ase chinsemo au tuske busoika se page area epeji ya gatano gazeti The Standard nigo murai bwobomo bwa Azimio asekyama keria kya Wiper Kalonzo Musyoka aberega osabo murai bwense Dr. William Ruto kwene kingango kya rekorosia ekyombekeria kya IEBC wasigo chakibene ekamati yekyombekeria kya IEBC abuna enchera emo yokwene kinga abakenya guchikwenyolera bali obosibole obogwaka chikura aseboigo abete gaosaba amonchirili wakolerwa ansikyombekeria kya IEBC eline kwena na bene libaga lya bene ase abakenya
Kenya gochia kuba Rusia na kubakera chikura ababunge bali bataete na bali baete bete bagweti umuroberio bosomo bagwetia omuswada oria o finance bill vagwa kwa isiko anseboigo ensemo yase the standard oika se page ya gatano ne monigo abaraiba kisiasa vabere bakwamereria ekerenga gyeserekali bose ekerenga gekamati elia ekomolekera emeshara y'abakoli emeremo beserekali SRC komenta omushara anse ababunge nabarai ananamono ase eserekali ase ba ensemo elia Jomo waziri otenenerete obokoli emeremo bolia bweserekali Moses Kuria abetega gwesoki vene na gotebanga tali gochugwanchirana ogochikomento kwemeshara eyo engana boigo yabetege kwamererwa nababunge ababete bakogikelia okomentwa kwemeshara eyo toskebosoika sepeji tusikiboso mwanchumurelia ondiziti tuende kumurekera igazeti ya The Standard page 10 nigo omokonyi w'umurai wense Dr. William Ruto abereka gusaba aba Kenya anene mono ekegolikelia gya Gen Z koratenenia okorobekana kwabo eyenkubwatekananga nigo ebibago byabere biko swana nagatina kwirira ogosaliwa kwenibo anse ensemo niga kwanete ansemeria ya Laikipia asabekerana ase okomutindeka omoise komwabo omonenelea Wangari Muriuki asigashagwa batabanganiga serikali endete kuligia chinchira au chokoligia kugayana nabo yokomurekera amakongo alia aba Kenya bago etera aseboigo ensemo eria yekegambero bose judiciary yabere yekoralinga nigo barachigotenenia okolikia kwa bakoli emeremo elinde kwana kinga babere na barobuko ba ensemo eria yokokeya meki wechibensa anene mono chiria chieserekali egatia mange amurekeire ime yegazeti ya The Standard page 10 niye kumulekeranga nigaborokia bali aba GSS bali ase akongu yenkobwatekananga nigo omuswadoria oligetigo chikomenta chibesa koba gogo tuguterwa are ase bono batamanyitinga mbachikwa kano na kolikwa ase kolikwa kwa botambe toskeboso ikase page area 12 gazeti The Standard anemono ekomulekera igoro yeskando elia ya borokia balia ba uwashingishu anemono asomo governor okabero mugavana washingishu Jackson Mandago Joshua Lele nambayo omesha krono baligatia balia babekire asekigambero anemono kubwatekana namamocho ayo abunona bengo mokora kumulekera egazeti The Standard elinde kwemanyia mange naboko ba gukwigolera egazeti elia bwanchete Manche murigereria ati ankwariga nigo ikese gazeti ya Daily Nation page ni ya kabere ekere murikere tamangana arengete kemerigie chae anenekero emurikerete nga kibono oyo kageire ase ogwabuse abantu ensemeri ye factory na kibono abagori babeire bagututerare gochikugora echae korwa asensemeyo ekere yabetege kwene kigwanga nigo John Kipkoech Chebchok abetega kwenyolera obubuiri tukore Juma korwa sensemeri ya South Rift Region chinga kiabeteka gochorwa koba omo director wechaye Ekerabo igoch kampuni korwa sinsi chirichesko chabere chikogora echae anene kampuni ya Lipton Steeds na boigo Envision and James Finlays Limited na kibono babete bakwerusi na boigo kwa neke munatibago chikogora echae korwa se factory ya Tegat na boigo Torol yo era sensemeri ye county ya Kericho. Ayakubatikana nga
Nigo John akageire ase ogutumika bobe anene abasubati erinde kwenekia ng'ababere bakwenyorera emirimo ase chinsemo chiri chichae aboigo mwanchumurigereria ase page yo ya kabere nemorikerete ng'akibona abanyanyimbo korwa ase nse ya Kenya ng'akibona mu prime minister korwa ase ensemeri ya Haiti Gary Conille aberega kubolia komentwa abanyanyimbo kurwa sense ya Kenya elinda koenekia ng'a nkoleta bare omurembe ase ense yo akeraberega koenekia ng'a nigo barachigo se nigo chigwiki chire bosio barachiko bakomenterwa abanyanyimbo abarabe bakubasira elinda koenekia obukoreri obuya ase enseme yo ase page ya gatatu nemurikerete ng'akibono egati y'ababunge ababete bagusira finance bill y'omwaka oyo iga nakibono bali n'obwoba ase ogoikirana chinka kyabo asikurinde omurikibe gazeti yamurikete ng'anigo abasae babere bakuba esese anene chinka kibabere bagutwara obwoba anene ase ogoikirana nonya gokora emisangiririkano ase chinka kyabo ekeraberega koneki wonga bali babete bagutugutera isiko finance bill y'omwaka oyo iga nigo bakwariganirwa ase chibunge kyabo n'emichengo anene keraberega koneki wonga nonya amaga chona boigo obonchirerie bwabale bamerere osibali baitaberanite finance bill eyo nigo obonchirerie bwabo bwabere bogosaligwa na boigo sensemende amaga chabo gotagura boiga se page eyo ya gatatu mwanchi murigereria ne murikirite ng'aki abantu 24 abo barenge gokora okorobekana na kibono babete bakwenyora ase enyagitari ya Kitengela sub county chinga kibabete bagotigerwa chinkoma chentende osikabusiko ikase page ne yakane ne murikerete amangana arengete serikali ya Kenya anene chinga cy'umuraibe nsabere gakorere bene igoro yo kumurikira abawaziri asabere gakwenekia ng'a niga abandi bebisete naboigo nigo abandi bebiseta se ogokora emirimo eyo asikurinde bataraba bagoikirania obokoreri bwa barasara chikumurikira bali babere bakubwateranirwa n'amang'ana eyo bokurume naboigo bali bataraba bagoikirania obokoreri bwabo buyago se performance yabo yabeirembe ngati yabali barachikoba bagwa kwa isiko ase page ya gatano mwanchi murigereria ne murikirete ebirengerero byabarai anene ensemeri yo maseneta we county ya Kakamega Dr. Boni Arwale na kibona berega kwenekia ng'a osenga kiabetega kubori omuraibwense gotuguterare ribagaririria omo prime cabinet secretary lyobona igali koragwa gosoyo tenene taba waziri abanene Musalia Mudavadi boigo aberega kwanekigwa ng'a asa abisi cha first lady omo spouse gose omorugi bomokonyi bomuraibwense chibe chikorusi gwaroro ekera aberega kwanekigwa ng'a asabisi iyo murugi bomokonyi bomuraibwense nibwo ebwate abakori emirimo emiyemo naboiga sensemeri yo murugi bomuraibwense nibwo ebwate abakori emirimo 150 ane 35 asibaganire babe bakorusigwa raboigo asensemende niga baraibande baganire abawaziri korusi oseko keanigwa abawaziri korusigwa bisi naboigo kwenekia ng'a nkonyora bali libagali abene lyoko gosenkwa bali abasae gosaba Kenya amabaga yo kwenekia ng'a nabarabu nkonyora bali libaga lyogoswa abisi naboigo goikirania obokoreri bwabo boigo asensemende nigo baganirie omuraiwense gokeania amabagali yaba PS korwa asenseme aba CAS korase kerengo kemerongo 22 goika ase ekerengo ya 14 omanchi muri ya yungati yali amurikira CPJ yo ya gatano
Wega sepeji ya gatano na rimo nemurikerete nga kibono kurubikana ko murembe kwa bete ko gukorekana anene ase bali kurubikana babeire bagukwanera ngaki ukurubikana kwa bete ko gukorekana anene ekera ya betege ko ne kigwanga nigo egati abasali babete bagwesona nigati nabo igo gukora ukurubikana kugutalingo kuya anena se ebinte binge bya bete bigosali kerba muri keto musbate maseri ta Brenda oyo obeteka gwesoke bene kitariki 25 cy'umutinyo gatano narimo erinda gukora kurubikana asikolende kamobetereria achense sana nebiri cyamu basoko gendanga ekera beteka kurireria egati y'abantu bali besogetie kurubikana akayiroranga tibali Wasenga tibabu ati ebirengereri ebiyana enda gumbalinge asensemeri ya Genzi. Agosikabasi wikase page ne ya gatano na kabere ne mulikirete bali babete bakobekwa byara kinga kichokorobekana anene asem abantu emye mo 55 babete bagukigwa bosi wikigambero kya milimani elinde ko somerwa mamocho ali ababwaterenti asikondi aberege ko nikigwa ngambaro roba bere bagusekerwa ase bitaseni by'abanyanyimbo ababwate chingoma batara bakonyore ndagira nabo igo Mario Gandonsi yo arabeka ko bakonya asemibere yabo ko cyane chingoma kiri babere bagotirwa agosikabusyo ikase page page ne ya komi ne mulikerete ensemeri yebango nyakomentwa anene ase amaguri y'ebintu arachiko bakago kina anene aso muri gazeti yo amurikerete nga ntigo yabitereti crude oil crude palm oil yo korukura sinse chechesko yabetege komentero ebango yerachiko bageko kego leta umuchando asensi ya Kenya anene asense meria mafta arachiko bakago kina liguri na boigo asense meri yesabini mwanchumuri era gukira se page yo ya 12 nongo ikira omoelyo bokumurikira amagazeti yelitukolia lero sekorendo mwanchumuriria Ondizi TV munateko watebinga litukolia lero nego turabe tukumurikira abasubati anene mono ngaitu abere tugwikira twabere tugwaka hatu achinyinge ane mono ase ogosira abasubati kulende libolio ndiringa egati yamakongo banda tekonyora naraliaya abunatonde gusukabosyo ane mono aso kwena na kwebitamba byobocheno gucyasa abana abanyoruka kulende serikali nero yabere kubeka amachiko yabere kubeka ebitambokero bibwendrete aso kwena kinga abasubati babeire bagosirwa boigo ntobe tokubabolia mabolia mangenga omwana mumurere ngaiba mutiga aina mange trabe tokumulekera ase ekagetarige tambe ase emambi yabono turabe togo sanga nabageni baito anemono korwa ase byombe biri bikumulekera omwana naboigo bakumulekera boigo enchira kumulekera bosigosira abana abanyaruka astora tugusanganere Mary Mumanyi oromo executive director wikembegia Smile Child na boigo High Front na Ariga kurwa sekembekeria gia Joshua Nyarenji Foundation oyole omo project manager mbaba yikirana ime studio ase imambi yabono ase barabe bagusanga nere Frida Kerubo ase oboime anemono igoro yamangana arengete omusubati omangana obasubati tigagambwe nabasubati nakigeko geramba tigasama go ka Frida mo basagote banga bona nje nangeruwe kamati yes okay omwancho marigeri ya gwikiragabu tigatose asomuti mukomokego kurende toskatonyegera nkwira nanda sege kekerbosyo elinde tobeto gukwanera amange Ndizi TV ubwansu bw'umugusi
mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama vile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581 0757102581. Karibuni kwa kliniki. Kurikira bono ayabunu mwagachi kwa manyiri duka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka